Azul, azul. Anta ttṣawer timezwura, tamdint n Tizi Wezzu. Useggas-agi n 2024, ass-a d ass amezwaru n yennayer. Yennayer 2024, aseggas ameggaz anda tebɣum tilim. Nna-yas a wen-d-nefk kra n ttṣawer akkin kan. Ad twalim la vue panoramique n temdint n Tizi Wezzu. Aseggas ameggaz. Akka tettwalim, ṣṣfa tegnawt. Semmeḍ ciṭuḥ lḥal. Voilà. Yennayer mebla adfel. Yennayer ma ixuṣṣ-it wedfel. Am akka qqaren akkenni. Voilà. Yennayer ma ixuṣṣ-it wedfel, am lbaz ma ixuṣṣ-it wedrar. Tanemmirt-nwen. Ar tufat. Atta d 8:30. Dakini, lweqt i d-ṭṭfeɣ ttṣawra-agi d 8:30. 1er janvier 2024. Aseggas ameggaz, bonne année, mes meilleurs vœux. Tanemmirt, ur tettut ara Kabylie News Télévision, kecmut-d, xedmut j'aime, abonnez-vous. Tanemmirt, ar tufat.